Sektor pertanian di Banjarmasin menunjukkan tren positif dalam beberapa tahun terakhir karena adanya dukungan dari pemerintah daerah wan inovasi teknologi pertanian. Di tahun 2024 ini, upaya modernisasi pertanian menjadi salah satu faktor utama keberhasilan karena selawas ini bubuhan petani telah diberikan pelatihan untuk menggunakan teknologi irigasi modern wan bibit unggul. Sektor pertanian di Banjarmasin menunjukkan tren positif dalam beberapa tahun terakhir karena adanya dukungan dari pemerintah daerah wan inovasi teknologi pertanian. Di tahun 2024 ini, hasil pertanian di Banjarmasin meningkat 5% dari tahun sebelumnya, nang hasilnya pun cukup bagus. Upaya modernisasi pertanian menjadi salah satu faktor utama keberhasilan ini, karena selawas ini bubuhan petani telah diberikan pelatihan untuk menggunakan teknologi irigasi modern wan bibit unggul. Distribusi pupuk bersubsidi pun lancar sehingga kualitas tanah tetap terjaga. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Yuliansa Effendi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 2 Desember 2024. Yuliansa Effendi memadahakan wayah kedatangan Kementerian Pertanian Republik Indonesia ke Kalimantan Selatan telah dibentuk Brigade Pangan. Bahkan Kementerian Pertanian memberikan bantuan alat combine harvester atau alat pemanen padi gasan bubuhan petani di masing-masing kabupaten kota. Sedangkan Banjarmasin mendapatkan saunit alat combine harvester nang akan memudahkan bubuhan petani wayah melakukan panen nang biasanya memakan waktu berhari-hari, namun melalui alat tersebut hanya membutuhkan waktu 2 jam. Kalau pertanian sendiri, terutama di daerah selatan, kita sebenarnya melakukan pengolahan tanah, tetapi air hampir sepinggang di lahan mereka, sehingga memberikan kesulitan terhadap pengolahan tanah. Tahun ini gimana, Pak, hasil panen kita, Pak? Hasil panen kita lumayan bagus dibandingkan dengan tahun kemarin. Berapa, Pak, dari dua kabupaten itulah secara umum, Pak, mungkin? Kenaikannya mungkin sekitar 5 persenan lah. 5 persen dari tahun kemarin, Pak, lah. Adakah, Pak, kemarin dari kementerian pas datang, mungkin dari bubuhan pian ada diberi bantuan atau apa mungkin untuk menunjang ini, Pak? Jadi, sebenarnya untuk tahun ini kan ada dibentuk Brigade Pangan. Nah, ya, nah, Brigade Pangan. Terkait Brigade Pangan itu, bantuan dari kementerian itu langsung ke kelompok mereka, bukan lewat dinas. Bentuk apa tuh mungkin, Pak, setahu pian, Pak? Terakhir, yang awal tadi dikasihkan itu combine, alat apa, untuk panen dengan mesin alat panen lah. Berapa unit, Pak? Satu unit. Satu unit. Tahun ini dapatnya, Pak, ya, lah? Barusan beberapa hari yang lalu. Pak, menurut pian sendiri, Pak, itu sangat berguna kah untuk ini, Pak, combine ini, Pak? Terutama untuk waktu panen, apa, lahannya bagus, itu paling sekitar 2 jam udah selesai 1 hektar. Sudah selesai. Tidak harus berhari-hari memakan waktu, Pak. Terkait rencana pembukaan lahan baru untuk pertanian, menurut Yuliansa Effendi, dinasnya masih fokus pada program prioritas yang akan dilaksanakan pada 2025 mendatang.